Gigante. Hindi ka ba? Gigante. Gigante talaga. Kasi ako, naririnig ka ng mura. Badyog. Oo ba? Sabi na ito. Tinanggal na si Kali. Kadun? Oo! Oh! Oo! Mura ha. No. Tapos, pag magwiwiwik daw, sasabihin, wiwik. Bawal magwiwik ng ano ha. Ate, mamam daw. Wala pa. Ready. Go. Pakita mo sa kanya fireworks. Ay, isa pa. One more. Hindi ganyan. Hindi ganyan. Game. Game. Shoot. Shoot the ball na daw. Oh. Larik naman. Isa pa. Kiss mama. Kiss mama. Uy, kiss mama again. Okay, more to the left. Now grab his leg. No, his other leg. No, his other leg. Good. Kiss mama. Why does Randy just get cable? Watch ka na.